Au, dem, ribak lah, mana balik-balik kita sika lah. Au. Lamo kak naik? Berapa dah banyak? Jadilah dikit weh. Iya. Aku mulai semalam nak batu hari hujan lah sudah juga. Pagi ni bae. Pagi dari pagi sampai ke siang ni ada pula dua. Sikok ke minyak sekutu, sikok kebun bunga. Nah, aja kuburan galo ini. Mang. Oi. Ojek, Mang. Oi. Ojek. Nah, ayo, Pak, Dek. Ah, tarik aja kita tarik dah. Ah, aku tarik dulu, eh. Ah, ya, sama, lokak, eh. Nah, mana, Cek? Yo, Mang, antar aku, Mang, eh. Ojek. Ke mana? Sini lah, Bukit Namo. Oh, di mana ya? Lah, deket villa. Villa apa? Bukit Cinta. Oh, Villa Cinta Gang Asmara. Nah, itu Mang tahu, Mang, ya? Tahu aku tempat cewek anu. Pacak, Mang, ya? Pacak, pacak, pacak. Ya, antar aku, ya? Ah, berapa, Cek? Hah? Biasa kan, aku langganan di sini, Mang. 15 lah. Oh, Mang, 15. Jadilah, 15 pakai selamat, 5.000 dah selamat. 10 memang, ya? 10. Jadilah 10. Ya, jadilah. Balik begawe, ya? Ya. Mang, ojek, Mang, ya? Iyalah, Dek. Kau istri, Mang? Kau istri sini lah? Iya. Iya. Berapa, Dek? 15.000, Mang. Kagek dulu. Eh, Mang, Mang, kita lah benego, mak mana ceritanya ini? Aku nak balik. Iya, Dek. Aku nak benego, Dek. Ai, dah. Ya sudah, nah, Mang. Mamang pilih be. Aku apa bibi ini? Mang, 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 mana, Mang? Rasoku aman lagi pikiran waras, mato waras, yo milih mudo cantik. Eh, Mang. Ya, Mang. Ayo, Mang. Aku nak kuliah, nah, Mang. Eh, Mang, antar aku, Mang. Aku dulu. Jadi, nak berjanji sama bibi ni. Ah, tak boleh, Mang. Ngantuk aja ni. Ai, dah. Ya sudahlah, kau cak itu. Bibi ini ngenges pulo. Ah, udah lah, sorry ya, ojek lain deh. Ya, sampai, Dek. Kakak tunggu, Dek, sini, Dek. Apa kau? Eh, antar aku. Apa motor itu, Be? Nah, motor borok pulo. Oi. Ah, dah. Oh, ini. Oi, dah, Mang, dah. Terus, Mang. Gua belokkan lagi lah, gua belokkan lagi. Belokkan lagi, sini. Situ. Nah, gua belokkan situ, nah. Mbak, ya kanan kiri ni. Tak tahu, kanan, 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 kanan. Ah, dah, iya dah. Ai, dah, Mamang ini lah. Iya, Pak. Anu. Dah, sini kanan kiri. Oi. Gua belokkan lagi, Mang, nyampe. Ah, cek jauhnya pula, jauh kembali, yo, ada. Ai, Mang, lurus itu, nah, Mang. Ai, dah. Lah, gua kan belok dia, tangan kan dia. Kanan apa kiri ni, nah, iyo. Ketemu tadi. Kanan, kanan sini. Ai, dah, tadi kiri lah, kanan pun ni lah, rumah. Oh, Mang, sayo rumah aku ni. Ai. Aku rumah villa, Pak, bagus, kompleks tu. Maju bae situ, nah, Mang. Mang, sini, Mang, Mang, sini. Nah, lama ini. Ya, iya. Berapa lama jadi ojek ni? Ayo, kanan sini. Kanan lah, kanan lah. Ai, dah. Sini pula. Situ, Bang, situ. Ah, banyak belokan tempat aku ni. Salah parah. Ke kanan, ke kiri? Nah, lurus bae dulu. Oh, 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 oh. Jangan sabar, Bang. Nah, tak jauh ikut dari sini lah. Ah, dah, iya. Oh, dah. Stop. Jauh pulo. Oi, sampai juga akhirnya, oh, dah. Mang. Eh, dah, dah. Ini, Mang. Rumahku, Mang. Ini? Iyo. Nah, 10.000 kan? Kasih, Bang, ya. Aduh, sedih. Apa lagi, Mak? Lah sampai ini nih. Kurang lah. Mana? 5.000, nah, 15. Oh, ini sudah aku ni. Astagfirullah, Mang, ini, eh. 15.000. Oh, gak, kita perlu bagus, Mang. Masuk mana, mana? 20, Mang. Nah, rugi aku 20.000, eh. Oi. Apa dia lagi? Oi, yang jadi masalah ini bukan masalah duit 20.000 ini, Cek. Apa? Aku ni lupo jalan balik tadi ke mano. Nah, Mang dak tahu kan urusan aku. Oh. Dak tahu, Mang, urusan Mamang, eh. Yang penting aku sudah nyampe. Bye, Mamang. Pusing.